Yar baade Arkanor maincór kualot nai. Hajje Kaaba mera ghazi ghar ki saba naware ko, tere ghar jaldi pahuncha de besar samane ko. Hois. Arkanor maincór kualot nai. Allah hondin dóre hon óibo. Hóde zebela bekkúntu azu lage né? Ana hon zai? No lager falla. Ar kualot hóis nai. Baitullah Allah Arkanor maincólla no bana falla. Fottek decór musolman lokkó lokkó, házar házar hójot zar. Allah. Sanu lili fosintu, haji zargói decóttu, fani zorer sogóttu, zai no farir decóttu. Wa hadarati murabbiyan-e izam. Wa digar jawanane Islam, ar bái o dost ar buzurg ar pardanashin ma ar boin ar aziz foriya fuain ol. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar uggwá ayat corif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwá hádisor oñcó onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahm karam, toufik ar meherbani camil hál óile, onora fúnto aiccó de bái bondú óle dile jane dua goron buli hoile, fozzidi Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini mani hotá hoi olfo cómor maze onorattu bidai loibar acá. Dua goró Allah añára hoiya fúnoiya beggúnore amolor niyote hoi ar fúni, zar zindigi samne muúntu zetodin asé etodin nobiwala torika loi zibonnán háçai Allah Rabbul Alaminore razi gorí jonnotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin, summa amin. Beci manúic tiyari de dahá zar. Oná ekkána óibo náki Arkan nene céth óiba, Alu nene céth óiba. Na lela. Ekká muúmikká óiyo na. Muúmor gún aile noóibo, fisór gúnottún aná foribo né, kiyá hoó de? Ada. Ó, Kuran Córif mo. Onora ikká aiyó. Háir Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Añára wazot aiccí de báiyain zedún así, añáráre hoó de musolman. Añáráre ki hoó de? Mato. Añárar dórmor nam? Muhammod Islam hoi manúic uggwá asé de íba. Islam háttu hoi maiyafua uggwá asé de íba né Islam? Añára musolman, añárar dórmor nam Islam. Añárar Islam dórmo yián bóle ekkán góror mesal. Duniyair maze gór hoói bainte, annisu, ami Abraham óibo, beci hísabe no, ebbe homot gór bañdite fañs fua thúni laibo. Hoó thúni laibo ze? Fuar maze uggúa thulla thúni diya foribó, sair kunat sairgúa kurur thúni diya foribó. Toi gór óibo de, one ze? Becor maze thulla thúni 20 fua di, kurur thúni 50 fua di ki lamba dhoóñr gór bañdí no faren né? Ebbe homot cóñçottú cóñço ekkán gór bañdite hoó thúni laibo de? Ere mazor uggúare ki thúni? Sairó kunor uggúare kurur thúni. Ane ze? Musolmanor bútore yó dhoóñr dhoóñr fañs fua thúni asé. Hoó thúni ze? Iínoré hoó de ri toblig ola. Fañs ze musolman, háñs ze iman. Fañs ze musolman hoó de ek nomboror maze thulla thúni óiye de la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde ki thúni? Yar baade sair kunot sairgúa de, ek nomboror maze nomaz, dui nomborot ruza, tin nomborot, sair nomborot hóc. E hoó thúni? Fañs fua thúni. Ene ze? Ehón aiyó sai. Thulla thúni to becar hom asé. Yáni, añára becar hom cóñço boro juan bura beggúne kolima forir. Baki añára sair kunot ze sairgúa thúni asé, e thúni ún mozbut asé né náki uiya há félaiye? Ze? Age uggúa mesal diya onoráre. Eilla bóle gura mikká ekkán, zuñfori mikká, báñga sura gór, ze górganor thúni gún uiya hái félaiye. Eilla ekkán góror maze buijjá buri duwá manúic asé. Hoó manúic? No matiba? Uggúa buijjá, uggúa buri. Ítara dunizon egena ne begena? Ki? Ítara bura dulaha dulahin eri. Ítara dunizon egena. Tará dunizon górot asé. Asimir maze mogoribor fore ecaror agottú, doóin dhahottú batás cúru óiye. Ki cúru óiye ze? Batás baá diyó góndaye 160 mail. Batás bicí bar ne hom bar? Éilla bicí batás baile ekkána thánda lage. Toóu burá maincóttu thánda lagiyóre górot zai, e sína foijjonto ketá asé de íba zafai, balur duwá tinnúa di usol gorí, neçiyóre burire hoódde, añáttu cít gorar uçí. Duwá sóidda no holadde sai. Añára decót mailla nuwa nuwa bari zélam, íbar agottú zor dile, batás baile sóidda no holat ditam, noile badam holat ditam, felur dana holat dito. Yá yó buráye hoódde, burire ki holat de? No mate. Buriye hoódde, ó burá, sóidda no holat diyum, thík asé. E holat diya sóidda no háibolla gor no laibo né? Ze hísabe zuror sáte batás bar, Góror tuni uggúa nái, uiyá felaiyé. Ze zuror sáte batas bar, ehón de gór fori gile goi, sóiddana hoçé aiba. Etolla onoré añí hát zur gorí onuród gorír. Meherbani gorí añí sóiddana holat dini. One ikkini gorí añí boissói loiyóre. Boissói maze dilam de icá dhuar gil. E gil dunuwa añí angar loi wá gorí di. Gil dunuwa loi zaiyóre ekkena gorí gór boiyaré no fela fán ekkena fela dogói. Gór ganot ki dogói? No mate. Buriye hoódde fela dogói. Buraye hoódde añáttu cít gorar hoódde. Buriye hoódde cít gorar de thík asé. Yáto ekka ekka cít gorar de gór fori gile goi. Zore boiyaré lot faile beci no goraibo na. Mas kam agottú ekka neeli cutin pran sammu. Agottú ikkini gorí basibar cesta goró. Neeliyóre ikkini gorí fela dogói. E hoiyóre buriye nise así burare nelai diye. Ki dibálla? Ze? Buriye sóiddana holat de. Taratori sóiddana holat di buriye. Sóiddana duwa kil bañdí loi. Mone mone babe de bura uggúare nelai dilam, hono boiyaré felai dilo ni. E hoi taratori sóiddana duwa gorí kil bañdí loi burare tuwai dóne elle. Burare tuwai dóne eli batti mari saádde bura fela loi giyé de dóinda ottú. Fela loi giyé de honda ottú. Onorare añí yar age hoiyí batas aiyé de honda ottú. Nam le bola. Awaz ká no aiyé? Batas aiyé de honda ottú. Bura giyé de fela loi honda ottú. Buriye dhak mari hoódde, "Bura, ki ham zuittaiyó, ki cúru goijjó? Batase zodi gór 10 minit baade felat dóile, tuáñr thelar dara 5 minit age fori no zaiboi né?" Fela loi intu zade niki? Ze dhahottú boiyar aiyér, e dhahottú fela loi gele ham óibo na? Taratori fela loi uttor dhahottú aiyó. Buraye hoódde, "E dhahottú añí zai sai, boiyar loi añí mukabela gorí no fari de. E dhahottú añí tiyai tiyai no fari." Keén hoó? Boiyar aiyér de dóin dhahottú fela loi uttor dhahottú za foribo né, dóin dhahottú za foribo? Mato na de. Há? Ó Arkanor musolman, biccór musolman. Zendilla uiya haiyére zulzula gorí felaiyé de. Zufurir bútore buijja buri asé. Aziya añára yó musolmanor zune, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori Islam dormor góror bútore así de musolman ókkol. Islam dormor góror bútore añára así, kintu añárar dormor tuni sair kunor sairuwa asé né uiya felaiyé? Keén uiya felaiyé de só. Ek nombor maze tuni honnúa hoiyí? Mazor uwá to kolima foijjí diba hariba to. Sair kunor maze ek nombor uwá honnúa? Há? Nomazor tuni thík asé né uiya felaiyé? Keén felaiyé de? Keén felaiyé de? Há? Añára Kessó bái, fozoror nomaz ho rakát foroz? Añár wazor ekkán dostur. Nozané de ítara zani loibólla. Aññí duwáraiyóre ekká hoói diya báiyain, aib nodóijjo, fozoror nomás ho rakát? Eçé zone ehón sair rakát óiye. Te óiye né? Óiye né? Sair rakát ottú dui rakát ki? Foros, ar dui rakát ki? Asól foros ho rakát? Dui rakát. Zuhuror foros? Bekkúne fiyó ba. Zuhuror foros ho rakát? Asóror foros ho rakát? Mogoribor foros ho rakát? Ecáror foros ho rakát? Jumar foros ho rakát? Ze? Dui rakát. E foros nomás añára forír né? Ze? Añára hoiccá fuaindór fozoror nomás, ekku tulóti aiyó. Hoiccá fuaindór fozoror nomás gúmot giyói. Hoçé giyói ze? Mato? Hoçé giyói? Gúmolla fozoror nomás fori no fari de óile, añáráre gúmottú uiththó no de de hone? Ze? Cóitan uine náki no? Mato na ze? Uiye zen tunir gujja hái fele. Cóitane musolmanor gujja mari de né no de? Eé? Kurane Pakor 15 farar maze Allah hoi felaiyé, "لأحتنكن ذريته إلا قليلا." احتناک کا معنی کسی چیز کو جڑ سے اکھاڑ دینا۔ Cíñor sai, mula cíñor sai añri fela dibar de احتناک۔ لأحتنكن، lame takid, ba nune takid, nomaze. In mizanolla raái diyé de niki, ere Kurane tana no foribo na? Lame takid, ba nune takid sokilani Allah hoó de. Cóitane hoiyé de bóle, "Ó Allah, ze boni Adamolla bóli añáttu jonnotottú neeli aza foijjé, ze boni Adamolla bóli," na buzó? Fórictor uggwá lidar accílam de, lidar giri añáttu zagói foijjé. E boni Adamore aññí faile mula cíñor só añri fela diyum, إلا قليلا. Hoekzon no faile no faijjum de. Bái ó, aiyó ebela, uiye zen tunir gujja mari de, cóitane Islam dormor gujja mari de né? Mato na. Cóitan ui one. Ze? Tóile añára hoiccá fuain ólore fozoror nomás foitto no de de hone? Hone? کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار یہاں نیند تمہیں پیاری ہے۔ Dhaktor Ikbal hoó de, ó musolman, tottú aññí Allalla ador né náki tor gúm ador? Añárattú Allalla ador né gúm ador? Mato na. Eni bekkúne hoiyum, halla ador? Halla ador? Allalla ador hoile háitte né? Hé? Allalla ador hoódde óile fozoror nomás foitto uçá foitto né? Ze? Fua uggwá bóle kélar din di duñri duñri zai. Maáre hoódde, "Ó má, añáre ekká gaa dúwai di." "Hoçé zati?" "Ó bazarot zaitam." "Har fúañti?" "Ó dhoóñr mamur fúañti." "Tor dhoóñr mamu toré ki dibo hoiyé dé?" "Ó dhoóñr mamu añáre bazarot gilé angattala tiyari óiwa dhoóñr mamu añállai. Dhoóñr mamur fúañti bazarot gilé bóle añáre uán sárt uggwá loi dibo." Ki uggwá loi dibo? Ettún ammá maye hoódde, "Ó fut, tui aziya maar feçottú foriyóre 7 bosóijja ói giyós goi dé, 6 bosóijja ói giyós goi dé. Tor ze dhoóñr mamuye toré uggwá sokelet no de." Sokelet mani buijjó to? Ki? Ze mamuye toré mithai no de, e mamuye aijja toré bazarot nizai uán sárt dibo hoile biccá lage né? Mato na de. Hé? Ze mamuye ek tikka uggwá mithai no de, E mamu íbaye 500 tiya wansar dibo hoile bijja lage né? Há? Ó Arkanor musolman, biccor musolman, ze musolmane nizor gúmmanore kurbani di duri ar nomaz fori no fare, eilla manúic íbattu Allalla ador asé hoile bijja lage na? Bijja lage na? Ze muúe hotikka mithai no de, no mate, ek tikka mithai no de íbaye 500 tiya dibo buli ki no lage? Ze morotfua sini gúmore kurbani di duri ar nomaz ottu uçí no fare, e fua íbaye Allar hukum duniyar maze fura goríbolla, Allar din duniyar maze jari rakíbolla, Filistinor musolmanor muhadi jihad goitto zaibo hoile bijja lage na? Bijja lage na? Daktar Ikbale hoódde, کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے، ہاں نیند تمہیں پیاری ہے۔ E banda, tottú Allalla ador né gúm ador? Tottú zodi háñti Allalla ador óito buli, tor miçá gúmore kurbani di duri ar fozoror nomaz fora no foitto na. Fori faijjí né? Matá na ze? No fari de óile e fozoror nomaz kiyá félaiye? Kiyá félaiye? Zuhuror nomaz foijjá fuaindor fori faijjí né? Zuhuror nomaz ki óiye, sokka kélat? Ki kélat? Sokka kélat uiththó no de de kiyé? Uiyá félaiye né? Asóror nomaz fori faijjí né? Kiyá? Hé? Bol kélalla fori faijjí né? Bol kélattú zaiyóre asóror nomaz foittó no de de hone? Uiyá félaiye né? Mogoribor nomaz bol kélar bade gusól gorí din di. Gusól gorí din di zaiyóre tin rakát mogoribor nomaz foribálla cóitane zaito diyé né? No de de óile mogoribor nomaz uiyá félaiye né? Mogoribor bade bát háni, bát faní cúndor gorí hái. Buijjó né? No buzó? Hala fen findi. Ki fen findi? Hala jakin gat di. Maldini sendal golai di. Denda ottu mani beg loi. Banda ottu bai budi wopu loi. Hanor maze earfon golai di. Mera miya, ulda miya, suna miya, Idris miyar natok sai sai. Net fade farot tulla zaiyóre, net tani tani boi táikke de uñcca fua, ecar nomaz foijjé né? Ecar nomaz foittó no de de hone? Uiyá félaiye né? Mató na. Jumar nomaz háiye né uiyé? Jumar nomaz fursat no há. Kiyá hoór né? Jumar nomaz fori no fara de tolla hotá hoódde na, to aizar goi, na to deri óibo, waz fúna foribo. Fariba né? No fariba? Bái, ó dustó ar buzurgó. Théng hálir maze, théng hálir maze jumar nomaz ho rakát? Mato. Ho rakát? Accá, yó. Dui rakát né sair rakát? Kintu jumar nomaz fore de honottot? Fekul Muyassarot asé ki, fediya zan foribo, wa waqtu, waqtu zuhre. En no né? Jumar okto honottot? Ze? Zuhuror oktor maze ki fore de? No mato ká bazi ókkol. Zuhuror oktot ki fore de? Ei hísabe zuhurottú juma fore dile zuhuror nomaz ho rakát? Sair rakát. Ei hísabe jumar nomaz ho rakát óibo? Ze? Yá jumar nomaz ho rakát? Ar dui rakát hoçé giyói? Hoçé giyói? Hútba yá hát lagiyé de ho rakát? Tóile ei hísabe hútba yó nomazor dhoil né? Mato na ze? Dhoil né? Na mato ká? Hútba yó jumar nomazor dhoil né? Ei hísabe zuhuror nomaz sair rakát, jumar nomaz dui rakát óiye de, ar dui rakát kiyé thani félaiye de? Tóile hútba yó kiyór dhoil? Nomazor dhoil. Abar yó nomazor bútore mati fare né? Nomazor bútore añçi fare né? Nomazor bútore añci fare né? Nomazor bútore fan hái fare né? Nomazor bútore cín félai fare né? Iya añára Kutufalong, Baluali, Thenghali, Akimara, Jamtuli, Sebulara, Sammar, Kulung, Sibrang, Ali Hali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dunduma, Nasirabad. Ze kemp ólor maze añára 12 lak ni balo, korib korib 12 lak musolman así. Añára hutba fore diya mati ne no mati? Ze? Mato na ze? Mati no? Jumar azan di diya añára duan bon goijjé ne? No gore. Jumar azan diye en hoile, "Uçó, azan de roa." Duan bon goille gum óibo. Bon goille gum óibo diya beser. Hutba fore diya hono boitta longi bodole de. Sani hutba fore diya hono boitta bazu gat di sen ten mare de. "Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun" ó diya goille. Yar bade imam sáb, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah" ó diya aró hók tuli félaiye. "Birahmatika ya arhamar rahimin" neli giyói. Thík né bethík? Matá na ze? Aijja ek zagat juma foijjí. Juma añí foraiyí. Salam fira bade saidde murubbi tin sair zon asé, duwa mori zaga zarum bekkún giyói. Aijjar hotá hoiddí na. Tóile jumar nomaz furus sáb uiya hái félai náki eddó kaida hoó zai? Dui rakát foijjé hísabe lothókot bazir óiye. Kiyót bazir óiye? Dui rakát foijjé hísabe hora kiyót bazir óiye? Lothókot bazir óiye, uiye furus sáb hái? No fare, Allah dile hotó din bade hái félaibo. Lothókot bazir óiye diba. Bái o dustó ar buzurgó, aiyó. Jumar nomaz ziyán asé yían furus sáb háiye né uiye náki lothókot bazir óiye? A báiyo, ín hoiccá maincór nomazor hotá hoilam de. Bura maincór nomaz uiye háiye né? Na há? Háiye né? Bura manúic fozor azan dibar fúañti fúañti Abul biri galot di. Abul biri galot di, bosa bot tole loi. Gelde hailla bicil di, bana thiya unze folloi. Ekzonor agottú ekzon duñre di, Kutufalong zargói di, kiyólla? Kiyólla? Zolfai, oloti, turunza, kesamoric, alu gula, mokka gula. Ínolla ekzon agottú ekzon duñre di, fozor nomaz foijjé né? Wallah, billah, talla gorí di, misá na za. Mato na ze? Fozor nomaz bura burir gín uiya hái félaiye né? Hái félaiye né? Ítarar bura buri ólor zuhuror nomaz ká? Kutufalongottú ainní din besar maze zuhuror nomaz giyói. Asóror nomaz ó giyói. Morottu óiyera zettót maze besa kina hom óiye, mal tái giyói, cúru óiye. Ki? Óde zedor kina edor besa 5 tiya dui muda aiyó. 5 tiya dui muda aiyó buli, ói, dak mara maze moror nomaz giyói de foijjé né? Hé? Yar bade morottor bittirar ga andar andar óiyerar. Zin beiccé ín loi górot zai, burire góror duarot zai, dak mari óde bát. Bát. Kiyá? Din bór de bát no há. Ebela ó accá, búk hárai giyé goi. Bát hoibar fúañti fúañti buriye bát aní diyé. Bura zaiyóre thiañ foicá bekkín burire hoódde ki fai, ki no fai, saá. Añáttu beci búk lage bát hái. Burire thiañ gán di bura bát hái. Ze fottú Abul biri nelai dórai diba, dóraiyóre, dui thal mariyóre bura búk hárai bát hái, oran ói fori giyé goi de. Cúra gal loi fori giyé de murubbi, ecár nomaz fori faijjé na. Fori faijjé na? Hoiccá fuain no roi giyói, bura guno? Ebela maiyafuain nai? Maiyafuaindór fozoror nomaz hoçé? Oná hoó zai? Neçan ne gúmot? Ze? Hoiccá fuaindór fozoror nomaz gúmot, maiyafuaindór fozoror nomaz neçat. Neçat de gúm bec kom asé. Bec kom asé né? Maiyafua fozoror azan di diya seton ne gúm? Seton. Eton amar zeruwa dhoóñr gura dhañr diye, buijjó ni? Azan diye de ne deri óile uzure maribo, ar zoi fonnot. E hoi futune dhañr diya ma hoçé? Neçat, mocóri bútor ne naki baire? Mocóri bútor. Eton amar fua gura wa hoódde ma aigiyum. Buijjó né? Maye hoódde, "Utu, añí saári za. Leptin dó daiba, za." Fua giyé baár ói zade giyé, maye maze maze fualla mater, "Utu, utu, cúndor gorí baár zabo, tañí sair óiya. Kuñuttu aiyé no hono, ju, ju, ju." En hoó. Misá no asá? Há? Tóile maiyafuaindor fozoror nomaz neçar ne gúmot? Zuhuror nomaz motorottu faní luwat giyói. Asóror nomaz morotfuain bekkún bazarot giyói, ar e góror gua, o góror gua, o góror gua, dui sair fañs zon dol ói. Baiththá baiththá mura di nomaibói. Mazottú mobail diyóre, mera miya, uldha miya, cúna miya, nathok saibar somot maiyafua fuaile mottor, hoóde ibár nam bóle Fohim Aniya. Ibár nam Fohim bóle, añí hoi, ezonore ezone dahá diyar maze, nathok samai ecá, asóror nomaz giyé goi, foijjé né? Matá na ze, moórottor maze zagir fora bad diya, moóror nomaz giyé goi. Ecár nomaz fua dudor guare dud diyar maze, neitte de neçar maze, ekkuare zer ma, fuar fuañti maye gúm zai félaiye de, ecár nomaz foijjé né? Maiyafuaindor gín uiya há félaiye né? Foicca fuaindor gín há félaiye né? Bura burir gín há félaiye né? Ekkán asé lotthokot, honnán? Matá na ze. Jumagán asé. No buzó? Tóile bái o dustó ar buzurgó, juma uiya há félaiye, nomazor tuni ki há félaiye? Nomaz bade ruza. Ruza hái félaiye né uiye? No há? Hoóde ruza no há, añára beci ruza táki. Ruza táikko de thík asé, kintu Rosule formaiye, "رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع." Beci manúic ókkole ruza táki baade dine din bór uaicca táki de, am baade ar kissú suwab no faibo, suwab no faibo. Hádis ibár tocríf maze lekí de muhaddisin ókkole, zetará ruza táki baade foriyar sódona goríbo, zetará ruza táki baade gibot goríbo, zetará ruza táki baade din no furar buli hoi sokka kelaibo, zetará ruza táki baade din no furar buli hoi henderet kelaibo, gerabut kelaibo, tas kelaibo, zua kelaibo, volleyball kelaibo, futbol kelaibo, itarar ruza faitte né asé? Mató na ze. Faitte dóile uiya há félaiye né? Mató na ze. Ar hodún asé? Ruza táki. Asra ottu bazarot zai. 10 olom ar 10 kis loi. Ei olom maze somuza, ei olom maze fiyazu, ei olom maze sonabut, ei olom maze afel, ei olom maze angur, ei olom maze sini zilabi, ei olom maze mira zilabi. Ei olom maze firijor faní, ei olom maze normal faní. 10 olom maze 10 kis loi aner. Ó bái, ekkán háte. Amiyo miyo. Dhoilla bodhoilla nasta ókkol górot aní fagaiye. Miya bibi loiyóre makiyóre hár. Decír maze sailé datina mas, korul mas, kural mas, kural mas, gulla mas, loilla ica, samma ica, hala ica, bodal ica, suña ica, thenga ica, salam furaiya. Furaiya. Hár. Kintu zin mas kinne, zin iftari kinne, bekkín dana thiañ. Kiyór thiañ? Dana thiañ sino né? Dana go bingla ma pyo me sui yaba. Bama lo pyo me sui WY. WY códur goríyore 10 olot 10 kis aní iftari goródde. Datina mas, kural mas, korul mas, gulla mas salam diya. Himmi uzum banaiyore fuañitta bát hoódde. Ruza asé né faitte? Ruza hái félaiye né uiye? Nomaz hái félaiye né? Há? Ruza ká? Hái félaiye. Zakator gua asé né? Asé? Asé? Zakator gua uiye hái félaiye né asé? Mató na ze. Hái félaiye né asé? Asé né hái félaiye? Kiyá? Zakat añára dine. Hádis córifot asé, ze zagar maze zakat diya foredde manúic ókkole fummen zakat dedde óile, fummen mani buijjó de né? Sóiyi sóiyi babe cúndor gorí zakat dedde óile, bái o dustó ar buzurgó, dec yiánor maze magoiya no táibo, magoiya no táibo, hórat moni no táibo, uaicca diraicca manúic no táibo. Aijja añárar decor maze hórat moni asé né? Mató. Uaicca diraicca manúic asé né? Tóile buzá zadde maincé zakat der né? Wallahil azim, zodde zakat dibo, Rosule formadde, Mor ummotor uore en ekkán zomana aibó, والزكاة مغرمة. Añár ummot ókkole zokatore thes buli mone goríbo, gunári der buli dharibo. Añí tuáñgor manúic. Añár bái muúntu zallói, uzur loi ere añáre de zakat lagi. Halake añár bicí betokolluf fuañijja. Yar age ítara añáre ran tuli di cúndor gorí fuañijja giri gorí dinilla manúic. Classmate, ek faijja, ekku classot fonna buzí de manúic. Ítara moloi, añí mastor ói diri. Añí foicá loi ítara gorib ói diri. Zetó maze giyar no fari, tiañ 2000 diye. Ho házar diye? 2000 di baade rocid kari dibo, tara giyóre ar ite gottún eli saá duanot giyóre ar. Aijja dhoóñr ham óiye beça. Ki? Hode Kuñrhali modrasar daru sáb ar muútun sáb loi, cék sáb loi, sodor sáb loi. Duniyar beça ain gottún eli di thaimot goille ari no fari. Duní zone añár classmate fuañijja. Ari no fari zonore házar házar, 2000 tiañ dilam, ari no fari di di, gunári dilam diya. Hone? Mató na ze? Hoiye ne? Zakat di dine gunar di buli nize bade ekrar gorer. Mató? Rosule formade, mor ummote zettót maze zakatore gunari buli buzibo. Tóile zakator tuni asé né, uiya félaiye? Hé? Yar tuni howa giyói? Thík naki? Ar uggwá honnúa asé? Hozor gade Arkanor maincór kualot nai. حج کعبہ میرا غازی، گھر کی سب انوار کو، تیرے گھر جلدی پہنچا دے بے سر و سامان کو۔ Hoj. Arkanor maincór kualot nai. Allah hondin dóre hon óibo. Hóde zebela bekkún tó azu lage né? Ana hon zai? No lage falla. Ar kualot hój nai. Baitullah Allah Arkanor maincór no bana falla. Fottek decór musolman lokkó lokkó, házar házar hójot zar. Allah. Sanu lili fosintu, haji zargoi decóttu, fani zorer sogottu, zai no farir decóttu. Misá né? Ó Arkanor musolman, Allar gór Baitullah zaiyóre hój gorí no faror buli, Hajar Aswadore cuma di no faror buli, Multazam Hatime Kabare dóri dua gorí no faror buli, Zomzomor fani tíyaiyóre hái no faror buli, Safa Marwa zai sóiyi gorí no faror buli, Mina Muzdalifa Arafat zaiyóre duri no faror buli, namuk hala no goijjó, namuk hala no goijjó. Ibrahim alaihissalatu wassalamor dhak fúnni de óile, وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Ibrahim alaihissalamor dhak fúnni de óile, incállah, ek din na ek din kualot hój asé de óile, honikka raái no faribó, hójot incállah zai faribó. Ar emne incállah. Allah añára bekkúnore hójje Baitullah, Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ziyarot nosib óiyore mout óibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Háir lamba ói zargói hotá, eén hoitó somodde, hójor tuni to ebbó nai. Tóile sairó tuni uiya hái félaiye né? Nomazor uggwá ekká gorí asé, lottokot bazi roiye, thík né? Mató na ze? Eilla uiya hái félaiye de Islam dormor góror maze añára buijjá furi dóil. Komzur komzur hodún musolman ól. Ze tarattú boitó zaiya nai, dóitto dóri nai. Biman saigorot báci de udún komzur komzur musolman ól Islam dormor góror bútore así. Así né? Mato na? Así né? Así de thaimot Islam dormor górore félai dibolla. Zendilla buijja burir góror maze muúror bade Asim bin Doinna bada cúru óiye. Ó ahéri zomanar musolman, biccór musolman, Arkanor musolman, Bengalor musolman. Muúror bade Asim maze gór, buijja burir góror maze zen bada cúru óiye. Ahéri zomanat aiyóre Islam dormor górore félai dibolla zuror sáñte beimanor bada ókkol bar né náki no bar? Mato na ze? Bar né? Aijjó no báballa, forisoi diyum né? Lo, bái o dustó ar buzurgó, ehón Champion League, Premier League buli hoó ze bol kéla soler. Arsenal, Sabba, Newcastle, Man U, Liverpool, Chelsea ói ze bol kéla soler. Messi de Ronaldo, Haaland, Mbappe hoiyóre ze player ókkol duniyait soler. Iín beggún musolmanor dormore félai dibolla bata neille de né náki goille de? Mato. Há? Bata bar né? No bar falla? Bar né? 32 inci TV, 40 inci TV maze ecar azan cúru óiye, Man U de Chelsea kéla yó cúru óiye. Fozor azan diya cúru óiye, Liverpool de Messir bol kéla cúru óiye. Batas bar né? Mato na ze? Bar né? Bái o, bodda bodda thas mobailor maze ze Google, YouTube, Opera Mini, Messenger, TikTok buli hoiyóre bodmac ókkole bodmacarir maiddome ze filim ókkol bair gorer, ze nas gan bair gorer, ze lenda filim ókkol bair gorer, ze nanan kisimor natok ókkol bair goijje, iín Islam dormore félai dibolla bata óne náki no? Mato na ze? Óne? Bái o dustó ar buzurgó, onorare bái hoibar thaim nai. Bái o, e hotá buzí lo, Islam dormor górore félai dibolla bata cúru óiye né náki cúru no? Gonda 108 mail tuáre beci bar né hom bar? No mato ká? Sára duniyar kuna kuna zedukkune la ilaha Añára edukkún waz fúnte aiccí de bái, ende kolima foijjí ni, berai dóno fúne bazi. Kolima dhoóñr gorí bóle sóab né guná? Foro la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima wala musolman ólore duniyaittú furaito sar né raito sar? Mato na ze? Boiyar bata zuro sáte bar né no bar? Ze? Bar bóli, incállah, summa incállah. Allah zodi añárar naser táke, Allah zodi añárar háfez táke, Allah zodi añárar, nauzullah, ze muin modotgar táke, incállah boiyar bar bóli Islam dormor górore félai faribó né? Faribó? Faribó? No faribó, faribó? Há? Só. Onattú deri ór bolla ali. Ze? Ar faribó né hoi? Añí buijjí de Kuran hádis ín buzíte aró 1 gónta laibo. Faribó né ze? Bái o dustó. Dhoóñr ekkán lamba 50 hát, fatáijja 30 hát. Sairó dhákottú lotthom banda diya, sairó áddi lotthom banda diya ekkán dutela Bormar tattár gór. Furi zargói. Zaró gór furi zargói. Ítar báina gua gúmot, gúri furi zargói de hoói no fari íte. Zaró gór furi zargói, ítar báina gua gór furi de thaimot ki ói? Íte hoói no mate, hoói no fare. Báinar bouwe báinare gúmottu dhai de, hoódde, "Yá, cettói gúm zai deikkó de, tuáñr moór gór furi zargói." Íte gúm batilla gúmottu uçí, Longi átollu duñri zai saádde moóre gór ki zargói de hoó? Namate wa. Furi zaile, furi zargói de yián dekí. Age lai nelibar agottú añárar góror maze ki accíl hoó sai ze? Sera. Sera deikké né tui? E waz ki hoitá, sera gottó no sino tuáñra. Ar añára sera gottó ri bilai di fanna. Ki zamana. Serak, serak hodinore neçibar zomma ze, e dur dur kombol sagottú de atta nelaito mone hoó. Na buzo Allah de. Se serak nibaitam na ara, hu. One, tar asé né? Serak nibaitam de ki di? Fú di. Ite báina, longi átollu duñri zai, zettó moóre gór furi zargói, ite serak niba dilla gori, góro nibi buli dhaijje. Fú dile ki nibe de? Namate. Fú dile serak nibe de, illa fú dile ki nibibo? Óine nibibo. In buzódde né fúnodde? Fú dile ki nibe de nila? Serak nibe de nila, kiyó nibi zaibo buli thari? Góro nibi zaibo buli thari, duñri zai, gór furi zargói de yiánore. Fú! Ehón ki diye? Ki diye? Fú diye. Bái, ó ebela onna hoón zai. Dui tela tottar gó zoli zargói de yiánore, serak niba ban nibaile, fú dile. Fú diye de itar gal furibo de né naki gom nibibo de? Há? Allah formadde, يريدون ليطفئوا نور الله والله متم نوره ولو كره الكافرون. Allah formadde, e duniyar beiman ókkol, dui tela tottar gór fure fan, dui tela tottar gór zole fan, dui tela tottar gór zolile for dure zane hon za? Mato. Zeilla dui tela tottar góror for dure za, Islam dormor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kalimar gór yiánore añí Allaye dui tela tottar gór zala fan zalaiyum. Kalimar góror for dure dure zaibo né no zaibo? Giyé né? Belor de Fiji óite, Belgor de Brazil óite, South Korea, North Korea, tamam duniyar kuna kuna kalimar kúcbu foóñicce né? Kalimar for foóñicce né? Kalimar zoler né no zoler? Zoler de thaim maze hono nastik, mulhed, zindik, mucerek, kafer, munafek, yahud, nasara, bodmac ókkole zodi Islam dormor górore fúdi nibaito sós, tor gal furi zaibo de, Islam dormore mitai no faribi. Thík na? Bái, o dustó buzurg, Allah formadde, يريدون ليطفئوا نور الله. Ei, Allar nurore tui nifaibolla sódde eri. Allah formadde, والله متم نوره. Allah hoódde, añár nurore añí etmam gorát tákiyum, comkat tákiyum, for gorát tákiyum. Tui nifaito saile tor ki furi zaibo de? Kalimare ki gori no faribi? اگر گیتی سراسر باد گیرد، چراغ مقبل هرگز نمیرد. نور حق شمع الهی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہے خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون۔ إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ze Kuranor daitto, dormor daitto Allar óiye, eilla dormore honikka mitai faribo né, incállah? Keén hoó de? Faribo? Faribo né bái? No faribo. Bái o dustó, a bái o, hono nastike nifaito saile, itar ki furi zaibo de? Mesal, kuthi kuthi, lokkho lokkho Kuran de hadisor maze mesal furaiya. Mesal, Musa alaihissalamor kalima, la ilaha illallahu Musa Kalimullah. E kolima ibáre Feroinna nifaito saiyé né? Mato na ze. Saiyé né? Nifai faijjé né? Faijjé? Náki te furi giyói? No fure? Ó doriyat zaiyére. Ó bái. Bare uccí baruwa rasta bái zargói doriyar mazóttu. Feroinna jum, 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 jum mariyére gujja gualoi. Ki gualoi? Duñri doriyar hañsat aái saát de. De bekkún kibá zargói de? Musa alaihissalamor koum kibá zargói? Feroinna deite kiyór dóilla ar? Fanir dóilla ar Feroinnattu. Haláke Allaye tarálla ki gorí diyé? Mato na ze. Allah sailé fare né? No fare? دریا کو راستہ کر دینے والا ذات کون ہے؟ Dhor lage né ki bá Allar nam dóitte? دریا میں راستہ بنا دینے والا ذات کون ہے؟ امریکہ ہے؟ نہیں ہے ہونا، کون ہے؟ دریا میں راستہ کر دینے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ امریکہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن ہے؟ رشیا پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن ہے؟ کینیڈا پریزیڈنٹ جسٹن ٹروڈو ہے؟ انڈونیشیا پریزیڈنٹ جوکو ویڈوڈو ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ فقلنا اضرب بعصاك الحجر۔ Allah sailé fare né? Musa alaihissalamor koum ho gucthí? Ho gucthí? Iín tuáñra torjoma Kuran fora de ítara hoibó. Iín añáttu hoibar thaim nái. 12 gucthí kiyólla hoilé, Yakub alaihissalamottu houwa fua accíl. Iín lamba kotá félai dóde tuáñra añáre iín torjoma Kuran fora banaibó. Tó goi, bái, dustó ar buzurgó, Musa alaihissalamor koum 12 gucthílla 12 wan fuana rasta Allah gorí diyé né? Zargói ítara doriya bái. Feroinna aiyóre hoódde, "Ó bazi, engge zargóiya. Ó bazi." Faikka gula dál goi diya. Fagaiya gula hoódde siná, moór kélaitam de dua. No buzó bálla. Moór kélaitam de dua, kéla fagile ba. No buzó bálla. Atíke zone sur haça mari giyé intiya. Ackata diyé de inti. Ó bazi, gilo, gilo, gilo. Na, yá yó Feroinna hoódde, eéngorí gíri félai din to keéngel goiyá, ói, Feroinna doriya hañsat gujja loi ki roiyé? No mate. Allah hoódde íte no lamibó de no doriyat. Feroinnare doriyat Allattú lamaité mone. Allah Jibrilore hoódde, "Jibril, Feroinnar gujjar muúntu tui uggúa gúnni gura loi duñri doriya lamgói." Ki loi? Mato na ze. Jibril alaihissalam gúnni uggúa loi, Feroinnar gujjar muúntu gúnni loi hoçé laimmé goi? Doriyat laimmé goi. Ín hone deikké? Feroinnar gujja deikké né? Mato na ze. Gura hodún Bormar né náki Sufi sáb? Hola, hola. Ekzone ekzone hoó de na, "Wallah billah, ekkene cúp ói tengin gura Bormar ra." Ene gura hoó maijje, gujja hodún ki? Mato na ze, beci bodmas. Feroinnar gujja gúnni gura deki. No buzó bálla de, Feroinnar gujja ki deki? Gúnni gura deki, Feroinnar gujjar fiçor uore Feroinna asé de yián ki no goré? Monot no goré, mazur no goré. Gúnni dekár fuañti fuañti Feroinnar gujja yó doriya zam maijja. Gujjar fiçor uore hon asé? Mato na ze. Hé? Feroinna asé, doriyar fuar mazé zai, gujja só, Feroinna só. Dufiyore zaite zaite Feroinna zettó zeddúr giyé goi. Ettór mazé zettó tar honár ibá zunai. Feroinna bóle cúru goijjé, "آمنت بربي موسى وهارون." Harun edde Musar Allar uore iman ainlam. Har húda bóle? Musa edde Harunor? Namaz edde zawa. Musa edde Harunor Allar uore ki ainní? Ítar Allah no bóli yaiyo. آمنت بربي, en no hoór. Ki hoór de? آمنت بربي موسى وهارون. Fe Harun edde Musar Allar uore ki ainní? Tar Allah no niki? Jibrile hoódde, ettót hono Allah, ite iman ainto saádde, ettót hono Allattú rahám aibó niya hoi, Jibrile toratori dhum mari doriyattú fúkko dun loi Ferunar galat gólai dibolla. Ar no matis, ín ar hoibar thaim nai, era bi to ami. Na buzó Allah, ín giyói thaim. Amantu bi rabbi Musa wa Harun hoibar thaim asé né? Mato na ze. Asór bade dán fua dile fuaibó né? Fuaibó né? No fuaibó. Thaim giyói. Etturar maze Feruna dhubbe né naki baiccé? Hé? Musa Kalimulláre nibaibolla saiyé, Musar dormore Feruna nibaibolla saiyé, kintu Ferunar gal fuijjé né naki kolima nibbe? زور فرعون کو بھی جوش تھا ایک دن، نیل میں تیرا ڈوبنا کام نہیں ہے۔ لا حول ولا قوۃ، یہ کیسا سے تمہیں، جو کوئی کامل کو میرا تام نہیں ہے۔ دل سوز کا پر ہوگا صبح شام نہیں ہے۔ آتش آرام کا کہیں جام نہیں ہے۔ Feruna fúdiyóre ki nibaito saiyé? Mato na ze. Fúdiyóre ki nibaban? Íte fuijjé né naki kolima nibbe? Fare né Allaye? Odinna onoráre hoilam de, onátu fora ki añáttu no fora. Abu Jehilláye Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dormore nibaito saiyé. No buzó? Gura gura fua duwar áttor maze te fura aiyé né naki kolima nibbe? Mato na ze. Deikká na? Tóile bái ó, aiyó, ki hoitó saidde aiyó onoráre? Islam dormor góror sairó thuni kiyá felaiyé? Etón maze añára buijjá burir dhoil góror bútore así né? Mato na. Sairó dattú zuror sáñte Islam dormor górore felai dibálla batas bar né? E batas bar de thaim maze Islam dormor górore raile goibo né, fela dile goibo né, naki felai dile goibo? Fela dile goibo né, felai dile goibo? No mate. Fela dile goibo né, naki felai dile goibo? Fela dile goibo óile fela dile doin dattú za foribo né, uttor dattú za foribo? Ze? Iyara hoiccé boin uttor dattú ki né, doin dattú ki? Mato. Kiyá? Kolimar matá sul fela dibolla. Sul fuan gorí haçi dinore. No buzó Allah ze. Felai dibolla. Islam dormor górore matáttu felai dibolla. Messi tara, Ronaldo tara, halainna tara, baffi tara, boiyar báiyore. Ciyari kurar lezor dhoil ki haitto hoór? Mato na ze. Sul haitto hoór? Iya añára sul Mexir dhoil haçir né naki nobir dhoil haçir? Mexir dhoil haçir dhoile fela loi hontú giyé? Buijjó né no buzó añár waz? No buzó? Ki buijjó né ya? No buzó? Fela loi hondá hontú giyé de? Hondá hontú giyé de óile boiyare 10 minit bade fela de óile añár thelar dara, musolmanor thelar dara 5 minit age foribo né bade foribo? Há? Ze? Islam dormor maiyafuaindóre Allaye Islam dormor góre, keso? Islam dormor maze maiyafuaindóre bútore táite hoiye né baáre táite hoiye? Mato na. Ar hotodin no mati táiba ba, azi 1924, 2024 goille ei din na. Ene? 26. 2024. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 7 bosór furai giyé goi de Arkanor musolman. Bái o dustó, دیکھ کر رنگ چمن ہونا پریشاں مالی، کوکب گلشن سے شاہی ہے چمکنے والی۔ Cér ibá to cúru goitte 2 gónta laibo. To Allah toufik dile ar din hoiyum, ar mozur uore añí zai. Islam dormore Islam dormoye maiyafuaindóre hoiyé dé, górot tákolla. Thík né bethík? Ehón doinda ottú batas aiyóre, beiman ólor bibi óle, beiman ólor batas óle, maiyafuaindóre górottú neelaito sar né górot raáito sar? Eé? Neelaito sar dóile añárar bibi ólottú nonelíbolla felaloi hontí zaa foribó? Yá añárar bibi ól felaloi hondáttu giyé? Thík né? Eé? Añárar maa boin ól neeler né náki góler? Eé? Ze tará neelaito sar, ítarar dhoilla zodi añára ói dóile felaloi hondáttu giyé dé? Ana? Eé? Aiyó. Felaloi doindattú gile gór táibo né fori zaibo? Eé? Islam dormor góroré baki raáibolla. Zeto boiyar batas baibo bouk, ebela aiyó. Islam dormo ekkán góror mesal hoiyí de onoráre. Gór hoóde yíanor maze bilding tulite, kuthá tulite. Bái o dustó ar buzurgó, zendilla góroré baki rakíto mone hoilé bilding tuli de yíanor maze boiyóre, nizor bibi loi fuain sáin loi cúndor gorí boiyóre bát háito mone hoilé, hána faní háito mone hoilé, gór yíanor maze boiyóre 32 inci, 40 inci tibi sári di, hóbor akbar saito mone hoódde óile, bilding yíanor dui thalar maze falongot háçor maze neçi, AC fen sári di, Kuriyar hombol zabai gúm zaito mone hoódde óile, bilding bañdíbar agottú age fondicon lowa foribó náki fondicon nolowa foribó? Mató na ze? Manúic uggúaye bilding ekkán baindé fondicon noloó. Fondicon sára baindí di gór yíanor maze manúic íba boiyóre bát hái faribó náki? Zor ailé mottor gór yían elai zaibógoi. Fondicon sára bilding boiyar bailé mottor fori zaibógoi, thík né? Eé? Bái o dustó ar buzurgó, góror bútore táiyoré aram goittó mone hoilé, táito mone hoilé, bát háito mone hoilé, taka tuka gorí faitto mone hoilé, cántir sáte zibon goittó mone hoilé zen, gór bañdíbar agottú age ki lowa foré? Eé? Fondicon loiya bildingoré zore elai nofaribó, boiyare felai nofaribó. Faribó? Eé? Fondicon mozbut loiyé dé óile, héilla góroré boiyare felai faribó né? Eé? Felai nofarer dé óile gór yíanor maze boi zibon zabon gorí faribó né? Eé? Ebela aiyó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ól, والحب أساسي، أو كما قال. Rosule formadde, zeilla duniyar góroré baki raáito mone hoilé age ki tula foré? Nomate. Ki tula foré? Islam dormor góroré felai dibolla, sairó ottú boiyar zure sáde baát diwa. E boiyarottú góroré baki raáito mone hoilé, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñra Islam dormor góroré fondicon tulo. Islam dormor góror ki tulo? Fondicon tulo. Zeilla duniyar góror baki raáibolla fondicon diya foré mikká, Islam dormor góror fondicon, Rosule formadde ki hoi faroni? والحب أساسي. Rosule formadde Islam dormor fondicon óilde Allah, Allar Rosulor muhabbot. Islam dormor fondicon ki ze? Ze? Muhabbot. E mutallak aiyóre ekkán gótona hoi. Bái o dustó, onora beggúne fúinno, añí decót bicí hoitam. Laila hoódde íba maiyafua né morotfua? Mato. Mojnun hoódde íba ká? Eé? Morotfua. Lailaré eddin bóle Erakor rajdháni asé de yíanor nam Bogdad. Erak decór rajdhánir nam ki nam? Bogdad. Bogdador razaye Lailaré eddin dhake hoódde, "Ó Laila, tui uggwá halal eçá maiyafua, tolla keéngorí Mojnun foran di felar. Buijjó né no? Eéngorí hoór. Lailaye bóle Bogdador razare hoódde, Bogdador baccá sáb, دیدهٔ مجنون اگر بوده تو را، هر دو عالم بی خطر بوده تو را. Ó Bogdador baccá sáb, Mojnune añáre ze sóge sar, e sóge zodi one yó sódde óile, one yó Mojnunor dhoilla añálla foran di felaiba, foran di felaiba. Buijjó né ki no buzó, no buzó? A bái, onorare añí buzái di, Allah toufik dile. Mojnune Lailare ze sóge saiyé, no buzó Allah ze, Bogdador razaye yó sók éilla uún loi saiyé náki nake saiyé? Mato na ze. Sók uún loi saiyé. Sók de bekkúne kúne ho dhoilla? Mato. Ek dhoilla né dui dhoilla? Ho dhoilla? Ho dhoilla? Tóile sók ek dhoilla ónor baade Lailare Mojnune ki dekér? Lailare Mojnune cúndor de boli dekér. Bogdador razaye Lailare leça de hala dekér. Hala ke sók ho dhoilla? Bec kom kiyólla óiye, tóile buzá zadde sók ek dhoilla óileyo saá maze ho dhoilla? Mato na ze, saá dui dhoilla. Mojnune Lailare muhábbotor nozore sar. Bogdador razaye Lailare ducmonir nozore sar. Thík na? Lailare Mojnune muhábbotor nozore sar de tolla. Hala de leça ónor baade yó ki laiggé? Cúndor de boli laiggé. Kiyór nozore saiyé de tolla? No mate wa? Saá tóile duniyar maze ho dhoilla asé? Saá ibá no, fiyalar gó no. Sógor saá. Sógor saá ho dhoilla? Ducmonir saá. Kiyór saá? Ó, bazi no mato wa. Kiyór saá? Muhábbotor saá, ducmonir saá. Ducmonir saá loi Bogdador razaye Lailare hala de leça deikké. Muhábbotor nozore saiyé de. Ranga de ki deikké? Boli deikké. Bái o dustó, etolla, zettót maze Mojnunor dilor bútore Lailar muhábbot goli giyé goi. Buijjó né náki no buzó? Ki goli giyé goi? Lailar muhábbot goli giyé goi. Lailar muhábbotor maze Mojnune foran diyé né no de? Mato na ze. Diyé né? Ek din thík duijjar óidottó, sendal sára, zuta sára, sáti sára, uijja muijja. Motura decor maze onora, Motura zagar manúic táile ót faiba. Motura zaga hodinor maze, Balussora dinor maze, thík duijja Me mac, Epril macor óidottó maze sendal sára añçi no fare. Theng dibar fuañti fuañti tuáñ uçé de. Balussor beci gorom ói zagói. Héndilla Balussoror maze, Motura zagar Balussorot Mojnune thík duijjar óidottó boiyére balure fuan gorí di, balure ki gorí di? Balure fuan gorí di, cíni leker. Rasta báiyaine zadde manúic ókkole dó Mojnun, ze goromolla manúic górot tái no farer, en gorom maze tui thík duijjar óidottó sáti sára Balussoror maze balu fuan gorí di, cíni hoçé lekor dá. Ettór maze Mojnune juab dedde, گفتم هوش که نام لیلا می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دم. Ó duniyar bondú bandób ókkol, añár mahábub Lailare zettó dalot no fair, hom az hom balure fuan gorí di añár mahábub Lailar nam lekí dilore tosolli dom hoddá. Buijjó né ki no buzó? Lailare lon no fadde tolla hom az hom Lailar muhábbotor maze Balussorot zai Lailar nam lekí nizor dilore tosolli donnan, thík duijjar óidottó Balussorot tara bidar óidor maze boi donnan, Mojnunolla muckil óiye né asan óiye? Mato na ze. Mojnunore eén hoi diniya, e Mojnunna, thík duijjar óidottó tui Balussorot zai balu fuan gorí di Laila hó nam lekíle tore 1 kuthi tiañ diyum. Hoiyé? Nam lekí no dile tore farattú bair gorí diyum. Hoiyé né? Kiyé niye de? Mato. Ei, inore hoó de muhábbot. E Arkanor musolman, biccór musolman, Bengalor musolman ólle, zendilla Mojnunottú Lailar muhábbot dilot goli giyói de tolla, Laila hala diler ói baade yó, Lailare ki laiggé? No mate. Muhábbot laiggé, cúndor laiggé. Lailar muhábbotor maze thík dui darozat balur sorot boi, balure fuan gorí Lailar nam leká ki óiye? Asan óiye. Ó biccór musolman, Bengalor musolman, añí de onottún zodi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimar Allah de Allar Rosulor muhábbot zodi dilot goli giyói de óile, Allah de Allar Rosulor forisol azade zaga ziín asé, mesal Darus Sawa modrasa, Théng hali mari zedin ezzana mosjid modrasa asé, tobligi morkoz ól asé, tobligor hissá lodde sáñti ól asé, ítara zodi hala óileyo, leça óileyo, bái ó dustó buzurgó, inore añí de onottú ador gorani aibó, thík né bethík? Bái ó dustó, Allah de Allar Rosulor muhábbot zodi dilor maze goli giyói de óile, zeilla Mojnunottú Lailar nam leká thík dui darozat asan ói giyé, Allah de Allar Rosulor muhábbot zodi añí de onottú, bái ó, dilor maze gol loi giyé de óile, Lailar muhábbotottú ze Mojnun inare lari no fare, tamam duniyar beiman ólor batas sairó dhákottú zuror sáñte baileyó, añára musolman ólor dilor maze Allah de Allar Rosulor muhábbot zodi gol loi giyé de óile, añárare imanottú lari faribó na? Buzáito saidé ki? Buzí faijjó né, no buzón na? Becbák foñaci ókkol aiccé onora wazot. No buzó de éilla manúic aijja wazot ere no aiyé. Etolla añí, onora buzíbolla cesta goró. Añí zeddúr fari eddúr onora buzáibolla sair, Allar toufik loi. Onora fúnibolla toiyar asó né báiyain? Bái ó dustó buzurgó. E soya. Arabor maze bóle, ze maiyafua morotfua loi LOVE, na lela. Na lela. LOVE mani buzó na? I love you. Muhábbot óiye hoiyóre ekká mochúr ói zagói. Héilla maiyafua íba, héilla morotfua íbar don na, Arabor maze yián beci aib bóle. Arabor maze yián beci ki ze? Aib. Laila loi Mojnun loi muhábbot óiye bóli duniya agagura I love you bóli mochúr ói giyói né? Mato na. Ó baze nai, kenna mato, dukku manúic. Mochúr óiye né? Mochúr óiye ra. Mojnunor bafe Lailar bafore zai hoódde, ó Lailar baf biyai, tuáñr zerfua añár fualla nitam, kintu tuáñr zerfua loi añár fua loi Laila Mojnunor muhábbot goijjé, duniyar maze zetto filim sába félaiye, mochúr ói giyé goi. Tuáñr zerfua añár fualla nizai óile añára bout din na dosturor kélaf óibo. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Bout din na dostur mane buzó né ki? Añára aba ajdadi ekkán ze kanun asé, kanun ki goijjé banaibó? Hawa. Kanun báñgi banaibó. Ei hísabe tuáñr zerfua añár fualla no mate ba. Nine baijjó hoi juab diya aigiyói. Juab diya aigiyói ar Mojnun ar halot bóle dinottú dine nazuk ói zargói, let ói zargói. Mojnun ar halot kóraf ói zargói. Etún maze Mojnun ar maa bafe biya sána gorí ítara decóttu manúic ókkol hójot zadde uá. Tará biya, Mojnunor maa bafe biya sána gorí farailla manúic hójot zadde unor fúañti. Mojnun aró hójot di beçaiye, hójot di beçai ki hoódde, Allar gór Baitullare tuwaf goríbar somot zi dua goré dua ín kobul ó. Buijjí, buijjí, fúrai de na. Ói, ói. Bái, ó dustó buzurgó, Baitullare tuwaf goríbar somot ze dua goré dua ki ó? Háji ókkole hój goríbar somot ze dua goré dua ín ki ó? Ei hísabe fuare hójot di beçai, maincé guná maf saibolla dua goré, maa bafolla dua goré, rizikolla dua goré, ínolla dua goré, ínolla dua goré. Añár fuare dua gorá diyum de uda dua uggúa. Honnúa? اللهم ارحمني من حب ليلى. اللهم ارحمني من حب ليلى. Ó Allah, añár dilottú Lailar muhábbotoré neelai ekkená more rahám goijjé na. Yáni, sáf gorí hoilé añára Rohingya ókkol, ó Allah, añár dilottú Lailar muhábbotoré ekkená neelai féla asé na. Añár fuaye dua goríbo de yían uda. Ehón fuaré hoijot di félai, cót dua ibá beci diye, wozifa, zikir. No buzó de, dua ibá beci diye, farile manúic hoddúr hoó de, ite dua ibá goré ne no goré, saiyó hoi, manúic hoddúr cek gorí félai diye. Za, hoijot za. Fuaye hoijot giyé. Hoijot zaiyóre, maincé dua goríbar fúañti fúañti taré uggúa dua cíyañ di de, ibá ite no goré ne. No mato. Hone? Moijinna dua gorí de hoilla bole, fúniba né? Fúniba né? Moijinna dua gorí de bole, اللهم لا ترحمني من حب ليلى. Ó Allah, añí Moijinnar dilor bútore, dóror bútore zetón foran asé, etón foijjonto añí Moijinnar dilottú Lailar muhábbot juda no goris. Farilla hoó de ki hotá uçó? Tor ma bafe tore thiañ hóssa gorí dibe de, ibar muhábbot ttu tore ram, ibar muhábbot nelaiyóre ram goríbolla hoór, aram goríbolla hoór, ibar muhábbot nelaibólla hoór. Tui abar ín ki magor? Ite hoó de farilla lamba hotá no hoiyó. Ze Lailallai foran di félair, ze Lailar muhábbotor maze añí mogno giyói, نکل جائے دم تیرے قدموں کے نیچے، یہی دل کی حسرت، یہی آرزو ہے۔ Ze Lailar muhábbotor maze mogno giyói, e Lailar muhábbotor maze ki dua ta hoós, ki hóc buli hoós, añí Moijinna foran dibálla toiyar así. Ki dibálla toiyar así bole? Hoó sai bole, Mojnunnare Lailar muhábbotottú juda goríbolla batas beci baiye ne hom baiye? Matón asé. Waz totbik diya foribó to, buzá foribó ín. Bái o dustó buzurgó, Mojnunnar dilottú Lailar muhábbot nelaibólla batas beci bar ne hom bar? Beci bar. Ita asé Lailar muhábbot Mojnunnar dilottú nelai faijje né? Kiyá, muhábbotor fondicon ki ói giyé goi? Muhábbotor fondicon mozbut ói giyé goi, batase gór ki gorí no fare? Há? Felai no fare, zore elai no fare, boiyare felai no fare, thík na? E musolman, Allah, Allar Rosulor muhábbot añára musolman ólottu no zettót mozbut ói zaibó goi, duniyar beiman ól, zindik ól, munafek ól, kafer ól, mucrek ól, yuhudi ól, nasara óle zeto boiyar batas baibo bouk, incaallah musolmanor dilottú kolima juda gorí faribó né? Musolmanor matáttu dormo nelai faribó né? Musolmanor zaimottú dormo nelai faribó né? Musolmanor átottú tosbí juda gorí faribó né? Musolmanor théngottú mosjidot za né háli gorí faribó né? Faribó? Boiyar zeto baibo bouk, kiyór fondicon mozbut ói giyé goi? No mato. Waz ki bekkún mili ki buijjó de? Só. E muhúrte Allah kiyá onáráre hoói. Onára fúnibolla toiyar asó né? Toiyar asó? Alhamdulillah, alhamdulillah. Só bái. Beci no hoiyúm añí. Ekkán gótona Buhári Córifor hoiyúm de. Onára aksar bectar amir sáf ól, juwan ól, murubbi ól, foriya fuain ól, ulamaye keram ól, buzíba de tolla, añí ekkán Buhári Córifor gótona hoibolla sair. Onára fúnibolla toiyar asó né báiyain? Ó Arkanor musolman, biccor musolman. Saudi Arob ziyán asé, Saudi Arobor uttoror bordar óilde Siriya, dóinor bordar óilde Yomon, fugor bordar óilde Dubai, fosímttu doriya. Fosímttu ki? Doriya. Uttoror bordar mai ki? Uttoror bordar ki hoilam ehón? Siriya buli sino né? Siriyal no. Siriya, Siriya go. ပထမ Kuran ar hadis ma mulke Sham lo piyore. Nam lebo no. Siriyare age Kuran ar hadisor maze ki hoito? Mulke Sham. Ki hoito? Mulke Sham ore ehón hoó de ki? Siriya. Age hoito de Kuran hadisor maze Misir, ehón hoó de Ijip. Dec hodin tará bodoli félaibo. No buzó falla bái? Bái o dustó, Saudi Arobor uttor dhákettú ki? Mato? Tuñí siriyal hoó. Mulke Cam, ziyánore ehón ki hoó? Siriya hoó. Siriyar ehón bortoman president ziba asé, ibar nam Bashar Asad. Hoóde onora fonná bore bore hín hottú zano hoóde na. Moloi mani uda mage dun no. Uda moloi mani añára decót sanda gorí din, ere moloi hoóde bazi. Moloi óile mager din rait buzor de. En ekkán thaim aibo incállah. Buhári Corifor rewayot. Wallah, billah, tallah. Hádis misá óile, onora biccác no goille, imanor komzuri óibo. Rosule hoiye, "Tasaddaqu." Sodka goró tuáñra. Rosule hoódde, kiyá? "Fasayati alaikum zamanun." Sayati ne sofa yati? Sayati, sayati mani ki? Wassinu lil istiqbalil qarib. Sinai de istiqbale qarib, Allah an qarib, hasaiye, hasaiye, beci deri nai. En ekkán zomana tuáñrar uore aibo. Sodka goróiya, sodka loiyére goribor iyót gile, goribe hoibo de, "Ó bái, tui more ze thiañ dito zor, thiañ ín añáttu raibólla zaga nai, zebo furaiya, fetiye furaiya. Ó bái, tui ar zonoré de goi." Sodka doiya nize baze goribor añí nisibo de, boddare bodda añár thiañ házar gún lozo na. Rosulor hádis córif, hoódde Buhári córifor hádis. Ehón daibar zomai onora Buhári aní do. Bái o dustó ar buzurgó, sodka gorí ei nisibo, adiya mutun sattara magoi óle zai zai nize diyan cukuriya adai goró goi. Hailla binna magoi ólore nisa foribo, loibálla, dibálla zaga no faiba, zaga no faiba. Inore cin goittó saile ehón agottú bare só, duniya ekka ekka dhebelar beci no hom óiye hoó saile. Há, etolla magoi ólore insa no goijjó bái. Allah añárare gorib gurubare rahámotor nozore saibálla toufik ata formo. Saudi Arobor uttore bordaror maze ze Siriya hoó dec asé, ei Siriya decor maze Mota hoó ekkán zaga asé. Ki nam? Mota. Mota hoó ekkán zaga asé. Ei zaga iyanor maze Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame jihad goríballa, zuddo goríballa sáhaba keram ólore engori dhaiyóre hoódde, "Ó sáhaba keram ól, Mota hoó de zaga iyanor maze tuáñrattú jihadot za forer. Tuáñra hon hon bái toiyar asó, tío sai." Ewa sáhaba keram ól zettót beggún toiyar óiye, Rosule indi basiyóre 3000 sáhaba loi, ho házar sáhaba? 3000 sáhaba loi Rosule toiyar gorí, tarare hedayot dedde, rowanagi hedayot dedde, no sino na, toblig ola rowanagi hedayot dedde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yo, abar ekkán wakiya diyan di fúno. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e rowanagi hedayot dedde 3000 sáhaba loi, do sáhaba loi. Mota hoó de zaga iyanor maze tuáñra Allah, Allar Rosulore razi goríballa, khales li wajhillah, li ibtigai mardatillah, li ibtigai ridwanillah. Allar razamondilla buli tuáñra Mota hoó de zaga iyanot lorai zogói. Tuáñra 3000or bútottu añí Rosul amir banai didi, tuáñrar ek nomboror amir óibo de Zaid ibne Haresa. Zaid ibne Haresa diba cóhid ói gilé goi. Tuáñrar dui nomboror amir óibo de Jafor ibne Abi Taleb. Tuáñrar dui nomboror amir ibá yó cóhid ói gilé goi. Tuáñrar tin nomboror amir óibo de Abdullah ibne Rawaha. Abdullah ibne Rawaha yó cóhid ói gilé goi. Tuáñra musolman óle emarjensi boithok goríyore uggúa amir banaiyó, amir banaiyó. Zogói, Allah hafez. Mota hoó de zaga iyanot jihad goitto zogói. Zogói. 3000 sáhaba Rosulor hedayot loi Modinattú neeli Motat zargói. Zaite zaite eddok zai bade tara hóbor fadde ze Motat Rosule tarare lorai goitto di felar. E Mota hoó de zaga iyanor maze musolmanor mukabalalla neeli aicce de bole beiman ól 2 lak. Ho lak? Mato na ze? Ho lak? Ar ek riwayetor maze mui faiyum de 3 lak. Ho lak? Ebbe homman dóro, 2 lak dóro. Bái o dustó ar buzurgó, 3 lak, 2 lak loi, 3000 loi mukabela fuanne bec kom? Beci bec kom ne naki ekka ekka bec kom? Há? Beci bec kom de, to giyé goi sáhaba keram ókkole hoódde. Baiththá gorí, yián ekka hoi, baiththá gorí. Ettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore hoódde, añára hóbor dile gom óibo. Abdullah bin Rawaha ziba tin nombor amir asé, íbaye hoódde, hóbor ká diya fore Rosul añára neile ebbe cót koi dine, fólana tuáñra ek nombor amir, dui nombor amir, tin nombor amir, ekzon ekzon cóhid ói gele goi, tuáñra musolman amir banaiyo. Yián mani añára cóhid ói zaiyum buli hoi dine ne, abar hóbor ká diya fore, lage tuáñrattú jonnote no zai goi, Rosulore hóbor diya no foribo, oi, 3000-e 2 lak loi mukabela gori bola Mu'tazila añára cúru óiye re, ek nombor amir Zaid ibn Harisa cóhid ói giyé goi. Yar bade dui nombor amir Jafar ibn Abi Talebe zanda tuliyóre lorai goitte goitte íbar dhen át kaçi felaiyé. Dhen át kaçi felaiyé, baঁ átor zanda loiyóre dhen áte lorai goitte goitte baঁ át haçi felaiyé. Yar fore baঁ át haçi felanor fore botole zanda loi lorai goitte goitte íbare yó beiman ókkole cóhid gori felaiyé. Yá hozon giyói? Yar fore Abdullah ibn Rawahaye zanda loi lorai goitte goitte íbare yó cóhid gori felaiyé. Yar fore musolman ókkole emarjensi boithok gori bái o dustó ar buzurgó, Hálid ibne Walid rodiyallahu taala anhure amir sáb banaiya. Ki banaiya? E dura mane yián ekka fúna zai Rosul, onattú sóhi Rosulor acek óile sukor bani aibo. Rosul sallam ettór mazé mujeza loi, baiththá gori hoódde onorare. E Mu'tar gótona hín Rosulore Allaye mujeza loi, direct kengori onora añáre dekór fán, añí onora dekír fán. Onora añáre dekór fán, añí onora dekír fán, Rosule Mu'tar gótona direct killa dekér. Dekér Rosule sallam Modinar sáhab ókkol hoódde, "Ó sáhab ókkol, Mu'tar gótona fúno." Mu'tar gótona fúno. Añí ze tin amir banai dilam, tinzon cóhid ói giyé ni. Ehón musolmanor zanda, وقد أخذ الراية سيف من سيوف الله. Ehón Islamor zanda Allar toluwar ólor bútottu uggwá toluware Islamor zanda tuli dóijje, alhamdulillah. Saifullah hoi lokob diyé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e Hálid ibne Walidore. E hoi, Mu'tar gótona Rosulor sáhab ólore boyan goródde thaimot, sáhab ókkole Rosulor mukudu saádde bóle, عيناه تذرفان. Rosulor duno sókottú guzori fani zargói, ororai fani zargói. 3000 loi 2 lak loi mukabela, mor ummotor beggún cóhid ói zargói, Rosule kander. Hálid ibne Walid rodiyallahu taala anhu amir ói mottor beci polosibaz Hálid ibne Walide ki goijjé? Lorair muúmor gunore fisóttu loi giyé, fisór gunore muúntu loi aiccé. Beiman ókkole hoódde, "Ó bazi, etodin lorai gorí dile tui unno dekí, ya musolman ókkole hóbor diyé notun notun Modinattú abar ainné de bálla. Añára to lorai gorí óran ói giyói, notun